Nahetuṃ sahetukaṃ saddhammassa upanissayapaccayo na paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, apakatūpanissayo, kāyikasukhūpanissayaṭṭhānantīti. Saṅgahampidhāti kāyikadukkhaṃ utuṃ bhojanaṃ senāsanaṃ upanissayaṭṭhānantīti. Saṅgahampidhāti kāyikasukhaṃ senāsanaṃ saddhāya paṭṭhānāya maggāsapphalasamāpattiyā upanissayapaccayo na paccayo. Nahetuṃ ahetuko dhammo, nahetuṃ ahetukaṃ saddhammassa purejātapaccayo na paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ vatthu purejātaṃ ārammaṇapurejātaṃ cakkhuṃ vatthu nijjāto domanassaṃ uppajjati. Kusalākusale niruddhe nahetuṃ ahetuko vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa purejātapaccayo na paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa purejātapaccayo na paccayo. Vatthupurejātaṃ cakkhāyatanaṃ